מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מועד קטן, דף ז עמוד ב'. לאמיר הייבן דף ז עמוד א' גאנץ אונטן ביי די משנה. זאגט די הייליגע משנה, ר' מאיר אומר רואין את הנגעים להקל אבל לא להחמיר. די שאלה דא איז, קען א כהן בודק זיין נגעים חול המועד, צו ניין? דאס איז נישט קיין צייט צו גיין בודק זיין נגעים. לאמיר אביסל פארברייטערן די שאלה. דאס הייסט אזוי, דאס איז קלאר, שבת, יום טוב, אוודאי גייט מען נישט פסק'נען אזעלכע זאכן, מען מאכט נישט קיין דינים דעמאלס, און פאר דעם זאלסטו וויסן דאס פאלט אריין אין דינים, איז אוודאי נישטא קיין שום שאלה נישט, נישט שבת, נישט יום טוב, אוודאי איז מען נישט בודק פאר נגעים. די שאלה איז נאר חול המועד. מאכן א משפט חול המועד איז אין אמת'ן נישט קיין שום פראבלעם. און אויב אזוי, לכאורה אז איך קום צום כהן, און איך האב דא עפעס א נגע, עפעס זעה איך דא אויף מיין האנט, אבער איך בין נישט זיכער איז דאס יא א נגע, איז דאס נישט קיין נגע, גיי איך צום כהן, איך וויל ער זאל מסדר זיין מיין ספק, ער זאל מיך ענטפערן וואס דאס איז. און לכאורה אלס משפט דאס וואלט נישט געווען קיין שום פראבלעם נישט. די שאלה איז נאר א צווייטע פראבלעם אינגאנצן. דער כהן, ווען ער זאגט דיך אז עס איז טמא, וואס געשעהט יעצט איז, דו דארפסט ארויסגיין חוץ למחנה. אז דער כהן זאגט איין מינוט איך בין נישט זיכער, מען דארף דיך איינשפארן, קומט אויס אז די נעקסטע זיבן טעג זיצט ער ערגעץ אין א צימער דארטן, קען זיין אפילו פאר צוויי וואכן, ווי מ'וועט באלד זען פונקטליך. דאס הייסט דיין יום טוב איז זיכער אינגאנצן קאלע געווארן. תורה זאגט אונז ושמחת בחגך, איז וויל איך נישט דער כהן זאל מיר דא קומען קאלע מאכן דעם יום טוב. איז הגם ס'איז חול המועד היינט, און מטעם משפט איז דאס נישט קיין שום פראבלעם. דער פראבלעם אבער פון ושמחת בחגך, דאס איז אן ערנסטער פראבלעם. און פאר דעם יעצט מאכט זיך דא די שאלה, קען דער כהן פסק'נען, זאל ער פסק'נען יעצט אויף חול המועד, אדער זאל ער זאגן פאר'ן מענטש, גיי אהיים, נאך יום טוב וועלן מיר רעדן נאכאמאל. און אויף דעם זאגט די משנה אזוי, ר' מאיר אומר, ר' מאיר זאגט אונז, רואין את הנגעים להקל, אבל לא להחמיר. זייער פשוט. דו ווילסט דאך וויסן וואס דו האסט דא, ביסט זייער נייגעריג, so דו ווילסט פארשטיין וואס דו האסט דא. איז גיי צום כהן, און דער כהן וועט דיר זאגן אזוי, אויב זעט ער קלאר אז ס'איז טהור, וועט ער זאגן ס'איז טהור, ס'איז גארנישט, קענסט אהיים גיין, קענסט זיין רואיג, ס'איז אלעס פיין און וואויל. אויב אבער זעט ער ס'איז עפעס א פראבלעמאטישע זאך, וועט ער גארנישט ענטפערן, ער וועט זאגן גיי אהיים, מ'וועט רעדן נאך יום טוב. איז דורך דעם האט ער דיך נישט מטמא געווען, קענסטו ווייטער האבן דיין יום טוב, און למעשה שמחת יום טוב האסטו אויך ווייל דו ווייסט יעצט דיין ספק. און דא זאגט רבי מאיר, רואין את הנגעים להקל, דער כהן אלס מיקל זיין, דאס הייסט זאגן אז ס'איז טהור, דאס קען ער גיין טון, אבל לא להחמיר, אבער אויב זעט ער ס'איז א פראבלעם, בלייבט ער שטיל, ער זאגט נישט קיין ווארט, און מ'וועט רעדן נאך יום טוב, און דורך דעם האט יענער ווייטער נארמאלע יום טוב. וחכמים אומרים, חכמים זאגן ניין, לא להקל ולא להחמיר, נישט דא אזא סארט זאך. אז דו קומסט צום כהן מוז ער דיך ענטפערן, און פאר דעם איז נישט דא אזא זאך, פאר איין זאך ענטפער איך יא, פאר איין זאך ענטפער איך נישט, דאס גייט נישט. און פאר דעם זאלסטו וויסן, לא להקל ולא להחמיר, יעצט חול המועד איז נישט קיין צייט צו גיין פסק'נען שאלות, און פאר דעם זאלסטו וויסן, לאז עס ביז נאך יום טוב, און נאך יום טוב וועלן מיר נאכאמאל רעדן. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, תניא האבן מיר געלערנט אין א ברייתא, ר' מאיר אומר ר' מאיר זאגט אונז, רואין את הנגעים להקל אבל לא להחמיר, אזוי ווי מ'האט יעצט דערמאנט אין די משנה, להקל דאס קען מען פסק'נען, אבל לא להחמיר, אויב ס'איז טמא, בלייבט ער שטיל זאגט ר' מאיר, דאס איז נישט קיין שום פראבלעם, ער שיקט דיך אהיים, און מ'וועט רעדן נאכאמאל נאך יום טוב. רבי יוסי אומר רבי יוסי זאגט ניין, לא להקל ולא להחמיר, און ער איז מסביר, שאם אתה נזקק לו להקל, נזקק לו אף להחמיר. אויב דו מוזט אים גיין ענטפערן, מוזטו אים ענטפערן פונקט אזוי ווי דו ביסט מיקל, מוזטו אויך ענטפערן לחומרא. און פאר דעם וויבאלד דו ווילסט זיך נישט גיין זאגן לחומרא, ווייל לחומרא וועט אים קאלע מאכן זיין יום טוב, פעלט עס דאך אין ושמחת בחגך. פאר דעם זאגט רבי יוסי זאלסטו וויסן, יעצט חול המועד איז נישט קיין צייט צו גיין פסק'נען שאלות, און פאר דעם זאלסטו וויסן, סיי להקל, סיי להחמיר, יעצט חול המועד פסק'ט מען נישט אזעלכע שאלות. אמר רבי, איז רבי זאגט יעצט למעשה וואס טוט מען? זאגט ער אזוי, נראין דברי רבי מאיר במוסגר, ודברי רבי יוסי במוחלט. און פאר מ'וועט ווייטער גיין און בעסער פארשטיין נאך וואס די שורה מיינט דא, לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה אביסל בעסער צו פארשטיין די גאנצע procedure, ווי ס'ארבעט די גאנצע זאך פון די נגעים. און די ערשטע שלב איז, די איד וואס אין אמת'ן אריין איז ער טהור, ער קומט צום כהן, און ער ווייזט אים דעם נגע, און ער פרעגט דעם כהן, מה דינו? האב איך דא א נגע? איז דאס א צרעת אדער איז עס נישט? יעצט באמת איז דא דריי options וואס די כהן קען ענטפערן. די בעסטע זאך וואס זיי זאל מען ענטפערן איז, ס'איז גארנישט, ס'איז פיין, דאס איז נישט קיין מגע טמא, ס'איז okay, גיי אהיים, קענסט עס אפלאזן, ס'איז פיין. דאס וואלט געווען די בעסטע זאך. option number two קען זיין, ער זאגט אים sorry, דו האסט דא א נגע, דאס איז צרעת, גיי ארויס מחוץ למחנה, און גיי אדורך די גאנצע procedure וואס די מצורע דארף אדורכגיין. אדער קען ער דיר זאגן, כ'בין נישט זיכער, מען דארף עס איינשפארן, און פאר דעם לייגט מען דיך אריין יעצט אין א פלאץ פאר זיבן טעג, דו ווארטסט דארטן די גאנצע וואך, און מען זעט דורכן וואך וואס develop ט זיך פון דעם, איז דאס גייט דאס ווערן א זאך וואס איז טמא, ס'איז טאקע א צרעת, אדער ניין בלייבט דאס, און פאר דעם און מען ווארט עס זען ביי סוף פון די וואך. יעצט למעשה די וואך ענדיגט זיך, דאס הייסט די ימי הסגר ראשון זענען אדורך געגאנגען, איז יעצט ווייטער די כהן קומט ביים סוף פון די זיבן טעג, און ער איז עס נאכמאל בודק. ווייטער, אדער קען ער דיר זאגן עס איז גארנישט, קענסט אהיים גיין ס'איז אלעס פיין און וואויל, אדער קען ער דיר זאגן כ'האב א ספק ווייטער, מ'דארף דיך איינשפארן פאר נאכמאל זיבן טעג, אדער קען ער דיר זאגן ס'איז טמא, גיי ארויס מחוץ למחנה. אבער לאמיר זאגן דא, ער האט אים געזאגט פיין איך בין נישט זיכער, לאמיר ווארטן, מ'קען נאכנישט פסק'נען, איז פאר דעם יעצט דא נאכמאל זיבן טעג, איז ווארט יעצט נאכמאל ימי הסגר שני, ער ווארט דארטן אין זיין צימער, ער ווארט דארטן און ער זעט ווי די מענטשן אויפן גאנצן ארום ארום, ס'טוט זיך, ס'מאכט זיך, אבער ער איז דארט אין זיין צימער, און ער ווארט די וואך זאל אדורך גיין, און זען וואס איז געשען מיט זיין נגע. איז ווייטער די וואך ענדיגט זיך, איז ווייטער, אדער איז עס טאקע טהור און ער גייט אהיים די זאך איז ארלעדיגט, אדער ניין, יעצט נישט מער דא אזא זאך כ'האב א ספק איך שפאר מיין נאכאמאל, יעצט וואס געשעהט איז, די next ע option איז, דו גייסט ארויס מחוץ למחנה, דאס הייסט אויב ס'איז נישט אוועקגעגאנגען, ס'איז נישט נרפא הנגע, איז גייט ער מחוץ למחנה, האט א דין פון א מצורע, און דארט דארף מען ווארטן יעצט ביז די נגע איז אוועקגעגאנגען, ביז די צרעת איז אוועקגעגאנגען, ביז ס'האט זיך אויסגעהיילט. ווי לאנג ס'האט זיך נישט אויסגעהיילט זיצט ער דארטן בדד ישב, ער זיצט דארטן מחוץ למחנה, און דארטן ווארט ער יעצט ביז די נגע ווערט אויסגעהיילט. יעצט למעשה, ס'איז אדורכגעגאנגען די צייט אויכעט, יעדער אנדערש, איינער אביסל לענגער, איינער אביסל קערצער, איז אדורכגעגאנגען די תקופה, און יעצט קומט ער צוריק אריין אין שטאט, ס'האט זיך אויסגעהיילט, קומט אריין אין שטאט, און ער גייט אדורך די גאנצע procedure פון טהרה, דארף זיך שערן, תגלחת, מיט מקוואות, מיט די גאנצע זאך מיט די קרבנות, און דאס גייט זיך ציילט יעצט זיבן טעג, שפעטער ביים סוף פון די זיבן טעג האט ער נאכאמאל א תגלחת, נאכאמאל מקווה, ביים אכטן טאג ברענגט ער זיינע קרבנות, און דעמאלס איז ער אינגאנצן טהור. דאס איז די גאנצע מהלך פונעם מצורע. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט אזוי, אמר רבא, אונז האבן דאך יעצט געהאט א מחלוקת ר' מאיר מיט רבי יוסי, וואס איז די הלכה אויף חול המועד? די כהן פסק'נט יא, די כהן פסק'נט נישט. ר' מאיר געזאגט מען פסק'נט, רבי יוסי זאגט ניין מען פסק'נט נישט. און אויף דעם זאגט ער אזוי, אמר רבא, קומט רבא און ער זאגט אזוי, בטהור, אין א פאל וואס דער מענטש איז נאך א טהור, דאס הייסט ער קומט יעצט דעם ערשטן מאל צום כהן, און ער זאגט פאר'ן כהן, זיי בודק וואס איך האב דא, איז דאס יא א צרעת איז נישט קיין צרעת? אויף דעם זאגט רבא זאלסטו וויסן, כולי עלמא לא פליגי דלא חזי ליה. אויף דעם נישטא קיין מחלוקת צווישן ר' מאיר מיט רבי יוסי, גייט ער יא פסק'נען די כהן, גייט ער נישט פסק'נען די כהן? אויף דעם איז זיכער געזאגט געווארן ניין גיי נישט פסק'נען. און לאמיר מאכן דעם חשבון אליינס. אויב גיי איך לפי ר' מאיר, וואס איך קען נאר מיקל זיין, איך קען נאר מטהר זיין יענעם, אויב אזוי דארפסט דיך נישט קומען. אז דו ביסט טהור ביסט דאך ממילא טהור. און אז דו ביסט נישט טהור גיי איך דיר נישט זאגן אז דו ביסט נישט טהור. איז פאר דעם נישטא קיין שום סיבה פארוואס אויף חול המועד זאל יעצט קומען און דא זאל מען גיין פסק'נען פאר אים. און אפילו לפי רבי יוסי, לפי רבי יוסי למעשה קען דאך אויסקומען אז מען גייט אים דא פסק'נען אז דו ביסט טמא, און פאר דעם קיינער וויל נישט זיין יעצט טמא אויף חול המועד, איז פאר דעם נישט דא קיין שום שאלה נישט, יעדער וועט מסכים זיין אין אזא פאל, די מענטש איז נאך טהור און ער קומט יעצט דעם ערשטן מאל צום כהן, זאגט אים דער כהן קוק הער, איך בין נישט אינטערעסירט, קום צוריק נאך יום טוב, נאך יום טוב וועט מען דיך מסדר זיין, איך וויל דיך נישט מטמא זיין יעצט פאר יום טוב, איך וויל זאלסט קענען פארברענגען יום טוב. איז פאר דעם דאס איז כולי עלמא מודה, אין אזא סארט פאל אוודאי מען נישט יעצט גיין בודק זיין. ווייטער זאגט רבא, בהסגר ראשון, לאמיר זאגן יעצט יענער זיצט שוין אין זיין צימער, דאס הייסט פאר יום טוב מען האט אים שוין איינגעשפארט דארטן, קומט חול המועד, ס'קומט אן די זיבטן טאג, איז אויף דעם זאגט רבא ווייטער, דכולי עלמא לא פליגי דחזי ליה, עט יעדער איינער מסכים זיין אז אוודאי גייט מען אנקוקן דעם נגע, און אוודאי גייט די כהן פסק'נען דא, לאמיר מאכן דעם חשבון. אויב גיי איך לפי רבי מאיר, איך גיי נאר מיקל זיין, איז best case scenario איז אז ער איז טאקע טהור, גיי איך אים זאגן רבי דו ביסט טהור גיי אהיים, פארברענג צוריק מיט דיין משפחה. אויב איז ער נישט, בלייב איך שטיל און ער בלייבט דארטן. so ווייטער האב איך no harm done. אויב גיי איך לפי רבי יוסי, וואס רבי יוסי זאגט מיר זאלסטו וויסן, איך פסק'ן סיי להקל און סיי להחמיר, איז ווייטער. אויב פסק'ן איך להקל, איז פיין. ס'איז כשר, ס'איז פיין, ס'איז אלעס okay, ער וועט אהיים גיין, ער וועט זיך פרייען. אויב נישט, בלייבט ער דא. איז ווייטער, מיט דעם פסק'נען דא האב איך גארנישט ערגער געמאכט. איז איך האב נישט געמאכט קיין צער פאר אים. איך האב נישט קאליע געמאכט זיין ושמחת בחגך. און פאר דעם זאגט רבא זאלסטו וויסן, אין דעם פאל כולי עלמא לא פליגי דחזי ליה, מען גייט אנקוקן, אוודאי גייט מען בודק זיין. תוספות מוטשעט זיך שוין מיט דעם, וואס איז אפשר מ'גייט מיר פסק'נען פאר אים אז דו ביסט זיכער א צרעת פאר דעם דארפסטו ארויסגיין חוץ למחנה, און פאר דעם וויל תוספות זאגן זאלסטו וויסן, דאס וואס רבי יוסי זאגט אז מ'מוז פסק'נען לקולא אדער לחומרא, דאס איז נאר ווען ס'איז דא צוויי choices, אבער אויב ס'איז דא א דריטע choice ווי זאגן בלייב, איז מעג ער דאס ענטפערן. און פאר דעם וויבאלד איך האב דיר גארנישט צו דערלייגן, זאג איך פאר דעם איד, ס'איז חול המועד היינט, אבער העכסטנס העסטו פארלירן קענסטו אהיים גיין, איז פאר דעם כולי עלמא מודה אז אוודאי אויף אזא טאג, אין אזא סארט מצב, אוודאי די כהן יא בודק דעם נגע אויף חול המועד. זאגט רבא זאלסטו וויסן, כי פליגי, ווען איז די גאנצע מחלוקת דא, ר' מאיר, ר' יוסי, געב איך עס יא פאר'ן כהן בודק זיין צו נישט, זאגט ער דאס איז דווקא בהסגר שני. דאס הייסט, דער איד איז שוין געזעסן איינמאל א וואך, נישט געווען קלאר האט מען אים אריינגעלייגט נאכאמאל א גאנצע וואך, יעצט די צווייטע וואך ענדיגט זיך אויף חול המועד, און יעצט האב איך א שאלה, גיי איך פסק'נען אדער גיי איך נישט פסק'נען? און אויף דעם זאגט רבא זאלסטו וויסן, דא איז יעצט א מחלוקת צווישן ר' מאיר מיט ר' יוסי. מר סבר בכהן תליא מילתא, ר' מאיר האט געהאלטן זיי בודק. פארוואס? ווייל די כהן איז דא אין טשארדזש, ער איז אין קאנטראל, און פאר דעם אי טהור אמר ליה טהור, ואי טמא שתיק. דער כהן האט א option נאר צו זאגן פאזיטיוו. און פאר דעם, אז ער גייט דיך זאגן דו ביסט טהור, מה טוב ומה נעים, וועסטו אהיים גיין מורא'דיג, וועסט צוריק פארברענגען יום טוב ביי דיך אינדערהיים. אויב זעהט ער אבער ס'טויגט נישט, עט ער דיך נישט ארויסשיקן אינדערויסן חוץ למחנה, ווייל ער וועט דיך זאגן, רבי איד, איך זאג גארנישט, איך בלייב שטיל מ'וועט רעדן נאכאמאל נאך יום טוב. איז פארדעם האב איך גארנישט ערגער געמאכט זיין מצב. און וויבאלד לפי ר' מאיר מאך איך נישט ערגער דיין מצב, איז אוודאי גיי איך פסק'נען. העכסטנס קען איך דיר בעסער מאכן דיין מצב. העכסטנס קען איך דיר זאגן אה דו קענסט אהיים גיין. איז פארדעם לאמיך עס אנקוקן, כ'וועל זעהן אז ס'איז טהור וועל איך דיר זאגן, טאמער נישט וועל איך בלייבן שטיל, עסטו ווייטער בלייבן דא. אזוי האט מען שוין פריער געשמועסט ווייל נאך צווייטע מאל הסגר איז נישט דא עפעס א צווייטע אנדערע options אדער טהור אדער חוץ למחנה. איז אז ס'איז טהור וועל איך דיר זאגן אז ס'איז טהור, אז ס'איז נישט טהור וועל איך דיר זאגן גארנישט, עסטו בלייבן דארטן. האב איך לפי ר' מאיר גארנישט דערלייגט, און פאר דעם זאגט ר' מאיר בודקין. מה שאין כן ומר סבר, מה שאין כן לפי ר' יוסי, ער האלט דאך אז מ'מוז ענטפערן סיי טהור אדער סיי טמא, און אויב גיי איך דיר זאגן אז דו ביסט טמא, מאך איך דיין מצב ערגער, שיק איך דיך יעצט ארויס מחוץ למחנה אליינס דארטן. איז פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, וויבאלד ומר סבר לטהרו או לטמאו כתיב, קומט דאך אויס אז איך מוז דיך ענטפערן, און ווען איך גיי דיך ענטפערן אז דו ביסט טמא, מאך איך דיין מצב ערגער. און אויף דעם זאגט רבי יוסי זאלסטו וויסן, אין בודקין, אנטשולדיגט רבי איד איך קען נישט בודק זיין פאר דיך, ווייל איך וויל נישט מאכן דיין מצב ערגער, ושמחת בחגך, איך וויל דיך נישט מצער זיין. און פאר דעם איז רבא מסביר, דא איז די מחלוקת צווישן ר' מאיר מיט ר' יוסי, נאר אין אזא סארט פאל ווען ס'איז ימי הסגר שני, און די next step קען זיין ערגער, לפי ר' מאיר קען איך גארנישט קאלע מאכן, איז אוודאי זאגט ער גיי בודק זיין, לפי ר' יוסי קען איך קאלע מאכן, איז פאר דעם אין בודקין. זאגט די גמרא ווייטער יעצט, אמר מר. האט מען פריער דערמאנט די line וואס מ'האט באמת נישט געטייטשט, מ'האט נישט מסביר געווען, איז לאמיר יעצט אביסל אריינגיין אין דעם. האבן געזאגט אין די פריערדיגע ברייתא אזוי, אמר רבי, רבי זאגט אונז, זאלסטו וויסן איך פסק'ן אזוי, נראין דברי רבי יוסי במוחלט. ווען דער מענטש איז א מוחלט, ער איז זיכער א מצורע, זאגט דער רבי זאלסטו וויסן, איך פסק'ן אזוי ווי רבי יוסי, אין אזא פאל חול המועד גייט מען נישט בודק זיין, איז ער טהור, איז ער טמא, מען גייט נישט בודק זיין. ודברי רבי מאיר במוסגר, און אין א פאל וואס מען רעדט דא פון א מוסגר, אויף דעם זאגט רבי זאלסטו וויסן, אין דעם פאל גיי איך פסק'נען ווי רבי מאיר, אז ניין, מען איז יא בודק. דאס הייסט, דער רבי קומט דא פסק'נען, און אזוי ווי מען האט פריער געזאגט, ס'ווענדט זיך אין וועלכע פאל מען רעדט. אין א פאל וואס ער זיצט שוין אינדרויסן, ער איז שוין א מצורע, זאגט דער רבי זאלסטו וויסן, אין בודקין, אזוי ווי רבי יוסי. אין א פאל אבער וואס ער איז נאר החליט, ער איז נאר מוסגר ביום שני, דאס הייסט שוין צווייטע וואך דארטן, אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן דא קען איך יא בודק זיין. יעצט פאר מ'וועט ווייטער גיין, לאמיר א מינוט קלאר מאכן וואס איז שיטת רבי. רבי האלט אין אמת אריין אזוי ווי רבי יוסי. דאס מיינט צו זאגן רבי האלט, ס'איז נישטא אזא מושג דער כהן זאגט נאר טהור דאס קען איך דיר זאגן, טמא, כ'וועל האלטן מיין מויל פארמאכט. דאס ארבעט נישט. פאר דעם אז איך זאג דיך, מוז איך דיר זאגן. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן איין פאל גייט מען דיך יא פסק'נען, און אין איין פאל גיי איך דיר נישט פסק'נען. אזוי האט מען פריער געזאגט. און מ'וועט באלד זען פונקטליך וואס די סיבות איז, פונקטליך ווי דאס ארבעט. נאר פאר דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, והא תניא איפכא, אונז האבן אנדערש געלערנט. דו האסט מיר יעצט געזאגט אז רבי האט גע'פסק'נט ווען ער איז א מוחלט זאגט מיר רבי הלכה איז אזוי ווי רבי יוסי אין בודקין. איך האב א צווייטע ברייתא וואס די צווייטע ברייתא זאגט מיר פארקערט. די צווייטע ברייתא פסק'נט זאלסטו וויסן הלכה כר' מאיר אז בודקין. איינמאל דאס איז נישט קיין סתירה, זעלבע רבי, אין איין ברייתא פסק'נט ווי רבי יוסי אין בודקין, אין די צווייטע ברייתא פסק'נט ווי רבי מאיר בודקין. און פאר דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, והא תניא איפכא? און נישט נאר אויף דעם פאל האט מען א סתירה, די אנדערע ברייתא גייט אויך פארקערט ווי די ערשטע ברייתא, ווען ס'קומט צו ימי הסגר שני. זאגט אזוי, די ערשטע ברייתא האט מען געהאט ר' מאיר זאגט בודקין, און די צווייטע ברייתא קומט מען זאגן, זאלסטו וויסן ניין ניין ניין, איך פסק'ן ווי רבי יוסי אז אין בודקין. און פאר דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, והא תניא איפכא? די פסק דין וואס דו האסט מיר פריער געגעבן אויפן ברייתא וואס מ'גייט אויף ז' עמוד א', איך האב א ברייתא א צווייטע ברייתא ערגעץ וואס איז פונקט פארקערט ווי יענע ברייתא. און אויב אזוי דארף איך יעצט פארשטיין וואס האט באמת רבי גע'פסק'נט? ווען לאזט ער יא בודק זיין? ווען לאזט ער נישט בודק זיין? ווען פסק'נט ער ווי רבי מאיר אז ער לאזט בודק זיין? ווען פסק'נט ער ווי רבי יוסי און ער זאגט ניין כ'לאז דיך נישט בודק זיין? און אויף דעם ענטפערט די גמרא א פשוט'ן תירוץ, און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, תנאי אליבא דרבי. אין אמת'ן אריין די צוויי ברייתות זענען טאקע סתירות איינס צום צווייטן, זיי שטימען נישט איינס מיט'ן צווייטן, נאר יעדער תנא האט אנדערש פארשטאנען פון וואו קומט רבי, און דורך דעם האט ער יעצט געזאגט וואס די פסק דין פון רבי איז. און לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין. זאגט ער אזוי, מר סבר צוותא דעלמא עדיף ליה. די צווייטע ברייתא, זי האט געהאלטן, איך האב דא א דילעמא. דאס הייסט, איך האב דא א מענטש, וואס וויל א מענטש ענדערשער טון? וויל א מענטש ענדערשער צוזאמען זיין מיט זיין פרוי? אדער וויל א מענטש ענדערשער צו האבן די וועלט, די חבורה, מענטשן, מענטש זאלן זיין ארום אים? וואס איז וויכטיגער פאר א מענטש? וואס appreciate ט ער מער? און אויף דעם זאגט גמרא אז דו וועסט פארשטיין דאס, דאס איז די מחלוקת און דאס איז די, יעדע ברייתא האט געהאלטן א צווייטע וועג. און אויף דעם זאגט ער אזוי, די צווייטע ברייתא האט געהאלטן אז א מענטש appreciate ט מער אז ער איז צווישן מענטשן, ער קען זיך דרייען צווישן מענטשן. און פאר דעם זענען מיר צוגעקומען צום פסק דין וואס די צווייטע ברייתא האט אונז געזאגט. און לאמיר דאס אנקוקן. זאגט ער אזוי, די צווייטע ברייתא פסק'נט ווען ס'איז א מענטש וואס איז א מוחלט, ער זיצט שוין אינדרויסן, ער האט יעצט א ער האט א chance יעצט צוריק אריינצוקומען. אויף דעם האבן מיר געהאט די צווייטע ברייתא זאגט אז רבי פסק'נט ווי ר' מאיר אז מען קען בודק זיין, די כהן קען ארויסגיין צו אים און די כהן קען בודק זיין וואס טוט זיך דא מיט זיין מראה, איז דאס יא שוין cleared, איז דאס נאכנישט כשר, איז דאס נאך טמא, איז דאס נישט טמא, און ער קען דאס מאכן אפילו אויף חול המועד. פארוואס? ווייל לאמיר אויסארבעטן וואס קען דא געשען. זאגט די צווייטע ברייתא אזוי, ווען איך גיי דא בודק זיין, איך מוז פסק'נען אדער טמא אדער טהור, דאס הייסט איך האלט נאר ווי ר' מאיר אז איך קען בודק זיין, אבער נישט אויפן וועג ווי איך בין בודק, איך מוז אים ענטפערן טמא אדער טהור. אבער פאר דעם זאגט רבי, דער כהן זאל ארויסגיין חול המועד, און מען וועט בודק זיין, און דו קענסט בודק זיין, לאמיר יעצט אויסארבעטן וואס ער האט דא געשען, אויב יענער איז טהור, איז געענדיגט, זיצט דער מענטש אליינס, ער גייט צוריק אריין אין א שטאט וואו ער האט געוואוינט, דרייט זיך נאכאמאל צווישן מענטשן, ער איז נאכנישט אינגאנצן טהור, ער קען נאכנישט אלעס טון, אבער ער מוז נישט זיצן בדד ישב. און פאר דעם האסטו אים געגעבן א מורא'דיגע מתנה, דו האסט אים געגעבן די מתנה אז ער קען צוריק אריינגיין צווישן מענטשן. ביז יעצט איז ער געזעסן אינדרויסן עלענד אליינס, און יעצט קען ער צוריק אהיימגיין. איז פאר דעם ווען דו האסט אים מטהר געווען, האסטו אים געטון א מורא'דיגע טובה. פאר דעם זאגט דער רבי, זיי בודק, און העכסטנס העסטו מטהר, אין בעסטן פאל העסטו מטהר זיין, און העכסטנס העט ער בלייבן דא אינדערויסן. איז פאר דעם אוודאי זאלסטו גיין בודק זיין. לאמיר אויך פארשטיין דעם אנדערן דין, וואס איך האב דיר פריער געזאגט, אז ביי ימי הסגר שני, זאג איך אים, איך גיי נישט בודק זיין, איז זייער פשוט, ווייל אין די יעצטיגע מצב איז ווייטער, אפילו ער זיצט דא אין זיין צימער, מענטשן קענען אריינקומען צו אים, ער קען נאך אלץ זיין צווישן מענטשן, ער קוקט ארויס פון פענסטער, ער זעט מענטשן, מענטשן קענען קומען באזוכן, איז ווייטער דערווייל זיצט ער צווישן מענטשן. אויב גיי איך יעצט פסק'נען פאר אים, און איך מוז דאך אייביג פסק'נען אדער טמא אדער טהור, קומט דאך אויס, ס'איז דא א chance וואס איך גיי אים יעצט ארויסשיקן מחוץ למחנה. ווייל אויב ביסטו טאקע טמא, דיין נעקסטע step איז מחוץ למחנה. און פאר דעם זאגט רבי זאלסטו וויסן, אין דעם פאל פסק'ן איך אזוי ווי רבי יוסי גיי נישט בודק זיין, ווייל די best case scenario זיין טאקע די זיין טהור ער טאקע אהיים גיין, אבער די worst case scenario איז אז ער גייט ווערן טמא, אז ער גייט ווערן טמא עט ער זיצן בדד ישב, עט ער פארלירן די חברה ארום זיך, עט ער פארלירן מענטשן ארום זיך, און א מענטש זיך דאס זאל אוועקנעמען פון אים איז א גאר א שווערע זאך. און הגם מ'וועט שוין זען א מינוט ער פארדינט פון די אנדערע זייט ערגעץ עפעס. האט אבער די צווייטע ברייתא געהאלטן, זיין צווישן מענטשן, דאס איז די בעסטע זאך וואס איך קען נאר געבן פאר יענעם, און אויב גיי איך מטמא זיין גיי איך דאס אוועקנעמען פון אים, פאר דעם זאלסטו וויסן אין בודקין. און פאר דעם, דאס איז געווען די וועג וואס די צווייטע ברייתא האט עס פארשטאנען, איך קוק אייביג אויפן חלק, איז ער צווישן מענטשן, גיי איך דאס יעצט אוועקנעמען פון אים, אויב קען איך עס אים געבן גיי איך פסק'נען, אויב קען איך עס אוועקנעמען פון אים, דעמאלטס גיי איך נישט פסק'נען. יעצט לאמיר גיין אבער צו די ערשטע ברייתא, ומר סבר צוותא דאשתו עדיפא ליה. די ערשטע ברייתא וואס מ'גייט דארף זיין עמוד א', ער האט געהאלטן ניין. דער מענטש זאל קענען זיין צוזאמען מיט זיין פרוי, דאס איז אים אסאך אסאך וויכטיגער ווי סתם האבן א ציבור מענטשן, ער זאל זיך קענען דרייען צווישן מענטשן, האבן קאמפאני, רעדן מיט מענטשן, דאס איז אים נישט אזוי וויכטיג. עס איז אים אסאך וויכטיגער זאל קענען זיין צוזאמען מיט זיין פרוי, אז תשמיש זאל זיין מותר מיט אים, ער זאל קענען זיין מיט זיין פרוי צוזאמען. און פאר דעם זאגט די ערשטע ברייתא אזוי, בשעת דו ביסט אין א מצב פון ימי הסגר השני, דאס הייסט דו ביסט שוין דא דיין צווייטע וואך ענדיגט זיך, און יעצט האסטו א שאלה איין מינוט אפשר קען איך ארויסקומען, זאגט ר' מאיר זאלסטו וויסן קוק אהער, ווי לאנג דו זיצט אין דיין צימער קען ער נישט זיין צוזאמען מיט זיין פרוי, איז דא אן איסור אז דער מאן קען נישט זיין צוזאמען מיט זיין פרוי, און פאר דעם זאגט ר' מאיר, פאר דעם זאגט רבי, אין דעם פאל האט די ערשטע ברייתא פארשטאנען גיי איך פסק'נען ווי ר' מאיר, אז בודקין, ווייל לאמיר זען וואס ער וועט דא אויפטון. אויב איז ער טהור, וועט ער אהיים גיין, best case scenario. אויב איז ער טמא, שיק איך אים ארויס בדד ישב מחוץ למחנה, מענטשן וועט ער מער נישט האבן טאקע, חברה וועט ער מער נישט האבן, ער וועט פארלירן דעם חלק, אבער וואס פארדינט איז א נייע זאך, אז ער קען זיין צוזאמען מיט זיין פרוי. דארטן אינדרויסן מעג ער זיין צוזאמען מיט זיין פרוי, דער בדד ישב גייט נישט אויף זיין פרוי. און אויב אזוי האב איך מיר יעצט געגעבן א בעסערע זאך ווי ער שטייט יעצט. האט די ערשטע ברייתא פארשטאנען, דאס איז אסאך חשוב'ער ווי אים אוועקנעמען די קאמפאני. איך האב אים טאקע אוועקגענומען די קאמפאני, אבער איך האב אים געגעבן א נייע זאך, און דאס וועט דער מענטש אסאך מער appreciate ן. איז פאר דעם בודקין. קומט ער דא, ס'איז חול המועד, איך וועל אים גיין בודק זיין. אדער בין איך דיר מטהר, אוודאי זאלסטו אהיימגיין מה טוב ומה נעים, אויב נישט זאלסטו ארויסגיין, אבער כאטש קענסטו זיין צוזאמען מיט דיין פרוי. און פאר דעם האט די ערשטע ברייתא גע'פסק'נט אז רבי האלט ווי ר' מאיר אז עס איז בודקין. אזוי אויכעט, די ערשטע ברייתא האט גע'פסק'נט אינעם פאל ווען ער איז א מוחלט. זאג איך דיר אין בודקין, איך פסק'ן ווי רבי יוסי מ'גייט נישט בודק זיין. לאמיר מאכן דעם חשבון. יעצט בשעת מעשה זיצט דארט אינדרויסן, קען ער נאך זיין צוזאמען מיט זיין פרוי. גיי איך יעצט קומען בודק זיין, וואס געשעט? אויב איז ער טהור, וואס געשעט יעצט? איך נעם אים אוועק ער קען מער נישט זיין מיט זיין פרוי, ווייל די מינוט וואס ער גייט יעצט אהיים און ער גייט ציילן זיבן טעג, כדי זיך קענען מטהר זיין, אין די זיבן טעג ווען מ'וועט יעצט באלד לערנען, מעג ער נישט זיין צוזאמען מיט זיין פרוי. און פארדעם ווען איך גיי אים בודק זיין אפילו איך בין אים מטהר, האב איך אים אוועקגענומען עפעס. וואס האב איך אוועקגענומען? די יכולת צו זיין מיט דיין פרוי. און פארדעם זאגט אין בודקין. וויבאלד איך קען דיר קאלע מאכן, איך קען דיר ערגער מאכן דיין יום טוב, איז פאר דעם זאגט רבי יוסי זאלסטו וויסן, אין א פאל וואס ער איז א מוחלט, און קען זיין אז איך קען אים מטהר זיין, אבער וויבאלד די מטהר זיין קען צוקומען אז איך נעם אים אוועק זיין פרוי, און איך נעם ער האט באקומען אנדערע זאכן, ער האט באקומען חברה, ער האט באקומען א עולם, ער האט באקומען א ציבור, דאס די מענטש אינטערעסירט דאס נישט, ער וויל ענדערש זיין מיט זיין פרוי, איז פאר דעם זאג איך אים, לאז אים דארט אינדרויסן, זיי נישט בודק, זאל ער בלייבן יעצט אין די מצב פון טומאה, אזוי האב איך נישט קאלע געמאכט זיין יום טוב, איך האב נישט מצער געווען, און פאר דעם זאגט די ערשטע ברייתא, האט דער רבי געהאלטן ווי רבי יוסי, אז אין בודקין. אין אנדערע ווערטער קומט אויס, איך האב טאקע צוויי ברייתות וואס איינס א סתירה מיטן צווייטן, די ערשטע ברייתא קוקט אייביג, איך וויל מאכן זיכער זאל קענען זיין צוזאמען מיט זיין פרוי, ווייל דאס איז א מענטש אסאך מער מחשיב, די צווייטע ברייתא איז אסאך מער מחשיב, א סביבה, א עולם, א ציבור ארום אים. און פון דעם קומט אויס, פון וועלכע זייט איך קום נאר, פסק'ן איך אנדערש, וועגן דעם טאקע די צוויי ברייתות שטימען נישט. אבער זאלסטו וויסן, ס'איז תרי תנאי אליבא דר' מאיר, וואס איז געווען דער פסק דין פון ר' מאיר, וואס האט ער מער מחשיב געווען? אדער האט ער ערשט בעסער מחשיב געווען צו האבן זיין זיין פרוי, אדער בעסער מחשיב געווען צו האבן א סביבה פון מענטשן? נאר זאגט די גמרא למימרא דמוחלט מותר בתשמיש המיטה. די גאנצע זאך איז יעצט געבויט געווארן אז א מוחלט איז מותר בתשמיש המיטה. דאס הייסט די מענטש וואס זיצט דארט אינדרויסן, ער איז זיכער א מצורע, בדד ישב מענטשן קענען נישט האבן, אבער די ערשטע ברייתא זאגט מיר גיי נישט בודק זיין לפי רבי פארוואס? ווייל אז דו שיקסט אים אהיים ער וועט נישט קענען זיין מיט זיין פרוי צוזאמען אבער דא אינדרויסן אוודאי מעג ער יא. דאס הייסט למימרא דמוחלט מותר בתשמיש המיטה. און פון דעם זאגט מען יא און ס'איז טאקע אזוי. והתניא, כ'האב טאקע א ברייתא וואס זאגט דאס אויך אזוי. זאגט ער די ברייתא זאגט אונז אז אין פסוק שטייט וישב מחוץ לאהלו שבעת ימים. שטייט דארטן ביי די מצורע וואס איז שוין געזונט געווארן, די גאנצע procedure פון די זיבן טעג. איז די זיבן טעג דארטן וישב מחוץ לאהלו שבעת ימים. יעצט אוודאי דאס קען נישט מיינען אז ער מוז זיצן דרויסן פון זיין שטוב ער טאר נישט אהיים גיין צו זיך. אז ער קען צוריק אריין גיין אין די מחנה, איז אוודאי קען ער אויך צוריק אריין גיין צו זיך אינדערהיים. און וואס זאגט די פסוק אבער זאל זיצן דארט מחוץ לאהלו שבעת ימים? אויף דעם זאגט די פסוק זאלסטו וויסן שיהא אסור בתשמיש המיטה, אז יעצט אין די זיבן טעג האט זיך געטוישט עפעס וואס איז נישט געווען ביז יעצט, יעצט מעג שוין מענטש זיין צוזאמען מיט זיין פרוי, ווי ווייס איך אז אהלו מיינט זיין פרוי? ואין אהלו אלא אשתו, שנאמר, לך אמור להם שובו לכם לאהליכם, וואס שטייט דארטן ביי מתן תורה, זעה איך דארטן די אייבערשטער אויך מתיר געווען תשמיש, איז אהלו מיינט זיין פרוי, איז פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, ביז יעצט ווען ער איז געזעסן דערויסן, מענטשן האט ער נישט געקענט זען, זיין פרוי אבער יא, האט קען זיין משמש זיין צוזאמען מיט זיין פרוי, מה שאין כן יעצט האט זיך עס געטוישט, און פאר דעם זאלסטו וויסן יעצט טאר איך טאקע נישט. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט, שבעת ימים, דא די עטליכע וועגן מ'קען עס לערנען, לאמיר נעמען די לייכסטע וועג, שבעת ימים מיינט די פסוק וואס איך האב דיר פריער געזאגט, אז וישב מחוץ לאהלו שבעת ימים, און מען נישט גורס יעצט יספרו לו, זאגט ער אזוי, ימי ספירו, רבי יהודה איז יעצט מדייק דעם פסוק, אזוי האט מען עס באמת שוין אויסגעשמועסט, אז דווקא אין די ימי ספירו, דעמאלטס איז דא אן איסור אז ער קען נישט זיין צוזאמען מיט זיין פרוי, ולא ימי חלוטו. אבער טאקע רבי יהודה איז מסכים, און דאס איז טאקע אונזערע שיטה, בשעת ער איז א מוחלט, בשעת ער זיצט אינדערויסן, ער איז בדד ישב פון מענטשן, אבער מיט זיין פרוי קען ער יא זיין צוזאמען דארט אינדערויסן. ברענגט די גמרא אבער למעשה א דעה חולקת, רבי יוסי בר יהודה אומר, שבעת ימים ספירו, אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, אין די זיבן טעג קען איך נישט, אויב אזוי קל וחומר לימי חלוטו. וואס איז הארבער? די זיבן טעג וואס איז זיך שפעטער מטהר, וואס ער זיצט שוין אינעווייניג צווישן מענטשן, ער קומט אריין מחוץ למחנה איז ער שוין אינעווייניג, קען שוין אנטון נארמאלע קליידער, ער קען שוין ווערן אביסל לייכטער, און זאגט ער אז מה דאך אין אזא פאל זאג איך דיר דו מעגסט נישט זיין צוזאמען, טענה'ט רבי יוסי בר יהודה אוודאי ווען דו זיצט זיך אינדרויסן, אוודאי קענסטו נישט זיין דארטן צוזאמען מיט דיין פרוי, און פאר דעם דאס איז א דעה חולקת, אבער למעשה, ווי אונז האבן פריער געזאגט, דאס גייט אזוי ווי די שיטה פון רבי יהודה, אבער ביסט גערעכט טאקע אז רבי יוסי בר יהודה איז זיך חולק אויף דעם. און זאגט די ברייתא ווייטער, ואמר רב חייא, רב חייא האט געזאגט, אז דנתי לפני רבי, איך האב געפרעגט פאר רבי און איך האב אים געזאגט אזוי, לימדתנו רבינו, דו האסט אונז אויסגעלערנט אז יותם, יותם איז געווען א קעניג פון מלך יהודה, איז געווען א קעניג פאר 52 יאר, למעשה נאך 27 יאר פון זיין מלוכה איז האט ער באקומען צרעת, דאס הייסט די לעצטע 25 יאר פון זיין מלוכה איז ער געווען א גאנצע צייט א מענטש וואס איז געווען א מצורע, און ער געפירט זיין גאנצע מלוכה פון מחוץ למחנה, פון דארטן האט ער אלעס געפירט. אבער שטייט דארטן אז ער געהאט א זון, און זיין זון איז געווארן קעניג ווען ער איז געווארן 25, דאס הייסט דער טאטע איז אוועק, און שפעטער די זון איז געווארן קעניג, און די זון איז געווען 25, קומט דאך אויס, אויב די טאטע די לעצטע 25 יאר פון זיין לעבן האט ער געהאט צרעת, און די קינד ווען ער איז געווארן קעניג געווען 25, קומט דאך אויס אז לא היה לו לעוזיהו, די זון עוזיהו איז האט ער אים געהאט אלא בימי חלוטו. קומט דאך אויס אז די קינד איז געבוירן בשעת ווען די טאטע די קעניג איז געווען א מצורע. פרעגט איין מינוט ווי קען דאס זיין? ער זאל ווערן, ער זאל מאכן טראגעדיג זיין פרוי בשעת ער איז א מצורע? אמר לו, אויף דעם האט רבי אים געזאגט, יא, דאס איז נישט קיין שום פראבלעם, אף אני כך אמרתי, ס'איז טאקע אזוי, זאלסטו וויסן, ווייל דער מצורע ווען ער זיצט אינדרויסן, מעג ער זיין צוזאמען מיט זיין פרוי, און פאר דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, צוזאמען זיין מיט זיין פרוי דאס איז נישט קיין שום פראבלעם, אפילו לגבי די וועלט איז דאס בדד ישב, אבער לגבי זיין פרוי מעג ער זיין מיט זי צוזאמען בימי חלוטו. קומט אויס אזוי, בימי הסגר טאר נישט זיין מיט זי, בימי חלוטו, דאס הייסט באמת איז פונקט פארקערט, לאמיר מאכן אזוי, בימי הסגר טאר נישט זיין מיט זי צוזאמען, אבער מענטשן קענען קומען צו אים, אבער תשמיש איז דעמאלס אסור. בימי החלט ווען ער איז ממש א מצורע זיצן דרויסן מחוץ למחנה, מענטשן קענען נישט קומען צו אים, אבער זיין פרוי יא. און שפעטער צוריק אין די זיבן טעג וואס ער איז זיך מטהר, וואס ווייטער מיט מענטשן קען ער זיין, אבער דעמאלס מיט זיין פרוי נישט. נאר פרעגט די גמרא איז במאי קמיפלגי? לפי רבי יהודה מיט רבי יוסי בר יהודה וואס די מחלוקת דא צו בימי החלט קען איך יא צו קען איך נישט ווי די ברייתא האט יעצט געברענגט די מחלוקת אויף דעם זאגט די גמרא זייער פשוט רבי יוסי בר יהודה סבר גלי רחמנא בימי ספירו וכל שכן בימי חלוטו רבי יוסי בר יהודה האט געהאלטן די תורה זאגט מיר טאקע אז אין די לעצטע זיבן טעג ווען איך צייל ווען איך בין זיך שוין מטהר קען איך נישט זיין צוזאמען מיט מיין פרוי אבער דאס מיינט נישט נאר יענע טעג, ס'מיינט זאגן אוודאי כל שכן די אנדערע טעג פאר דעם אויך. ומר סבר, מה שאין כן רבי יהודה האט געהאלטן ניין, מאי דגלי גלי, מאי דלא גלי לא גלי. ווען די תורה זאגט מיר אין די זיבן טעג, מיינט עס דווקא אין די טעג וואס ער איז זיך מטהר, דווקא יענע תקופה קען ער נישט זיין צוזאמען מיט זיין פרוי, אבער אוודאי פארדעם קען איך יא. איי האסטו געזאגט עפעס א קל וחומר, האט ער געהאט עפעס א פירכא אויף דעם, און פון דעם זאגט ער דאך זאלסט וויסן, אונזערע ברייתא, די ערשטע ברייתא, וואס אוודאי האט געהאלטן מען קען זיין צוזאמען, האט טאקע געהאלטן אזוי ווי שיטת רבי יהודה, און פאר דעם האט זיי מחשיב געווען, ענדערש זאל ער קענען זיין צוזאמען מיט זיין פרוי ווי אנדערע מענטשן, און פאר דעם איז די ברייתא צוקומען צו דעם פסק, וויאזוי מען האט שוין עס פריער אויסגעשמועסט. איז זאגט די גמרא ווייטער, למימרא דבכהן תליא מילתא. לאמיר פארגעסן אביסל וואס מען האט יעצט געלערנט, אבער לאמיר צוריק גיין צו די basic מחלוקת ר' מאיר מיט ר' יוסי. ר' מאיר האט געהאלטן, די כהן זאגט אים נאר טהור נישט טמא, ר' יוסי זאגט מען דארף ביידע זאגן. על כל פנים קומט אויס לפי יעדעם איינעם, ווען די כהן זאגט, דורך דעם וועט עס געשען. ער זאגט טמא, ביסטו טמא. ער זאגט טהור, ביסטו טהור. דאס הייסט דורכן מויל פונעם כהן, דורך דעם געשעט יעצט די טומאה, דורך דעם געשעט יעצט די טהרה. און אויף דעם וויל די גמרא וויסן, איז דאס טאקע אמת? למימרא דבכהן תליא מילתא, איז דאס טאקע אמת? מיט זיין ווארט דאס באשטעטיגט, דורך דעם געשען זאכן? און אויף דעם זאגט גמרא אין יא, ס'איז טאקע אזוי. והתניא אונז האבן טאקע געלערנט אין א ברייתא אזוי. די ברייתא זאגט אונז, אין פסוק שטייט, וביום הראות בו. דארט רעדט מען פון א מענטש וואס איז אינגאנצן צוגעדעקט מיט צרעת. ווילאנג ער איז אינגאנצן צוגעדעקט איז ער טהור. אבער ביום הראות בו, אויפן טאג וואס עס ווייזט צו אים, ס'הייסט צום כהן ווערט יעצט אנטפלעקט, ער זעט אויף איינמאל א כשר שטיקל פלייש, דעמאלס זאלסטו וויסן דעמאלס ווערט ער טמא. אבער פון דעם לערן איך, ס'הייסט ווערט געוויזן פאר'ן כהן, לערן איך פון דעם, יש יום שאתה רואה בו, ס'איז דא טעג וואס דער כהן קען עס טאקע אנקוקן, ויש יום שאי אתה רואה בו, ס'איז דא אבער טעג וואס דער כהן קוקט נישט. וואס מיינט עס? מכאן אמרו, פון דא לערן איך, חתן שנולד בו נגע, נותנין לו ז' ימי המשתה. מוזט נישט קומען בודק זיין יעצט. ביסט א חתן האסט יעצט חתונה געהאט, לאמיר דיר געבן די ז' ימי המשתה, שפעטער וועט מען עס מסדר זיין. לו, סיי די נגע איז אויף אים, ולביתו, סיי עס איז ביי זיין הויז, כסותו ביי זיין קלייד. און די זעלבע זאך איז אויך וכן ברגל. איך געב פאר א מענטש נותנין לו שבעת ימי הרגל, דברי רבי יהודה. ווייטער זעה איך פון דעם טאקע ס'איז באשטעטיגט, ס'איז די כהן ער מאכט אפ, און לפי זיינע ווערטער געשעהט עס טאקע. און ווי מיר ווייסן דאך אויכעט, לאמיר זאגן די כהן פארשטייט נישט צו נגעים, עם הארץ. ברענגט ער א תלמיד חכם וואס קען טאקע זאגן איז דאס יא טמא, טהור וואס איז די מצב דא, אבער ווייטער געשעהט גארנישט, ביז די כהן זאגט נישט ארויס פונעם מויל ס'איז טמא געשעהט גארנישט, ווייטער איך זעה ס'איז אין דעם ס'איז אין די מויל פונעם כהן. רבי אומר רבי זאגט אינו צריך, דער פסוק וואס דו האסט מיר פריער געברענגט, איך דארף נישט האבן יענעם פסוק, ווייל הרי הוא אומר שטייט קלאר אין תורה, די תורה זאגט אונז, וציוה הכהן ופנו את הבית. דארטן האב איך א נגע אויפן הויז, גיי איך רופן דעם כהן, און ער זיי גייט מיר זאגן דער הויז איז טמא, איז יעדע זאך אלע כלים אלעס וואס ליגט אינעווייניג אלעס ווערט טמא. איז פאר דעם זאגט דער כהן ווארט א מינוט, איך געב דיר צייט, איך גיי נאך נישט קומען, ווארט אביסל, דו נעם ארויס אלע זאכן פון דיין הויז, מאך זיכער ס'איז ליידיג, אזוי ווען איך קום אן, און איך וועל עס טאקע יא מוזן מטמא זיין, כאטשיג אלע כלים זענען דרויסן. און אויף דעם זאגט ער, לאמיר דיר מאכן א מה מצינו, וממתינין לו לדבר רשות, אזוי ווי דארטן ווארט איך, פארוואס זאלסטו נישט פארלירן דיינע כלים, נישט אלעס זאל ווערן טמא, זאג איך, ווייסט וואס, איך וועל דיר געבן אביסל צייט, נעם איך דאס אריבער צום מענטש, דארט נאכעט. דער מענטש, כ'וועל דיר געבן אביסל צייט. און מה דאך סתם אזוי געב איך דיר אביסל צייט, כל שכן לדבר מצוה, אוודאי די חתן, אוודאי פאר עגל, אוודאי געב איך דיר צייט. און פאר דעם זאגט רבי זאלסטו וויסן, דער פסוק וואס דו האסט מיר פריער געברענגט, וביום הראות בו, כ'דארף נישט האבן יענעם פסוק, די תורה אליינס זאגט מיר זייער קלאר אז איך קען דיך געבן צייט. נאר פרעגט די גמרא מאי בינייהו וואס איז די חילוק? לכאורה אין פסק דין נישט דא קיין חילוק דא. יעדער איינער איז מסכים אז איך געב פאר מענטש אביסל צייט, די חתן, אה קענסטו ווארטן, רגל, קענסטו ווארטן. און אויב אזוי לכאורה וואס איז דא די חילוק? איז אמר אביי, זאגט אביי ביסט גערעכט טאקע נישט דא קיין חילוק, משמעות דורשין איכא בינייהו, דו לערנסט פון דא, דו לערנסט פון דעם פסוק, דאס איז די מחלוקת וועלכע פסוק איך נוץ, אבער נישט אז ס'ליגט דא עפעס א fundamental חילוק צווישן זיי צוויי. ורבא אמר רבא זאגט ניין, דבר רשות איכא בינייהו, ס'איז דא דא א מורא'דיגע חילוק, וואס וועט זיין די מענטש זאל סתם האבן צייט, ווייל איך וויל פשוט האבן מער צייט. רבי יהודה האט פארשטאנען, וביום הראות ס'איז דא טעג וואס איך גיי נישט בודק זיין, די חתן, דיין טעג קען איך נישט בודק זיין, ס'איז יום טוב, איך גיי נישט בודק זיין, די טאג פארלאנגט עס. אבער אויב קום איך ווייל איך, היינט געפעלט מיר נישט, היינט קען איך נישט, היינט וויל איך נישט, זאגט רבי יהודה I'm sorry, דאס ארבעט נישט אזוי. ס'איז די טאג וואס מאכט אז היינט זאל מען נישט בודק זיין. אה, ווייל דו האסט א ביזנעס מיטינג היינט, דו ווילסט עפעס ענדיגן געשעפטן, דאס איז נישט קיין היתר צו שלעפן. מה שאין כן לפי רבי, רבי זאגט ניין, אזוי ווי איך זע ביי די הויז, שלעפ איך אויף וואס, פארדין אביסל געלט, זאכן זאלן נישט ווערן טמא, נעם איך דאס אריבער צום מענטש, און דער מענטש קען ווארטן סיי צו וויל עס האבן סתם אזוי, צו סיי ווייל ער וויל מאכן א מצוה, ער איז א חתן, ס'איז רגל, און פון דעם קומט אויס א מורא'דיגע fundamental חילוק זאגט רבא, קען איך שלעפן ווייל איך וויל שלעפן, אדער נישט, לפי רבי יהודה קען איך דאס נישט טון, לפי רבי קען איך עס יא טון. נאר די גמרא איז מסביר זאגט די גמרא ורבי יהודה, לפי רבי יהודה, מהתם לא גמרינן, ער איז די מסביר פארוואס טאקע לערן איך עס נישט ארויס פונעם הויז, פארוואס לערן איך עס נישט ארויס דארטן, זעסט דאך מען געבט מער צייט פאר מענטש אויסליידיגן זיין הויז. אויף דעם זאגט רבי יהודה זאלסטו וויסן די חידוש היא, דהא עצים ואבנים בעלמא לא מטמא, ס'איז א מורא'דיגע חידוש דאס, נארמאל עצים ואבנים ווערן נישט טמא, איז ביי צרעת האב איך דיר מחדש געווען ס'ווערט יא טמא, איז דאס למשל א מורא'דיגע חידוש, פון די חידוש גיין דאס ווייטער ציען צו אנדערע זאכן דאס קען איך נישט טון, און פון דעם לערנען פון דארטן זאלסטו וויסן, קען גארנישט לערנען פון דארטן, ס'שטייט פארן חידוש אליינס, אויב אזוי ווייס איך יעצט נישט אז ס'דא טעג וואס איך קען נישט בודק זיין, אה פון ווי עס איז לערנען, זאגט רבי דאך אין יענעם פסוק, וביום הראות בו, לערן איך עס טאקע פון דארטן, נגע בית, פון דארטן קען איך עס נישט לערנען. און פאר דעם זאגט ער דא עצים ואבנים בעלמא לא מטמא, והכא מטמא, איז דאס צו א גרויסע חידוש, קען איך דאס נישט נעמען אויף ווייטער צו לערנען אויף אנדערע זאכן. ורבי אמר, און רבי זאגט ניין זאלסטו וויסן, מען קען עס יא לערנען פון דארטן. איי איי מינוט, צוויי פסוקים? אויף דעם זאגט ער איצטער איך דארף אין אמת'ן אריין האבן ביידע. זאגט ער אזוי, דאי כתב רחמנא ביום הראות בו, וואלט נאר געשטאנען אז אויף די נגע פונעם מענטש, און דארטן זאגט מיר די תוס' דא טעג וואס פארלאנגט אז היינט זאלסטו נישט בודק זיין, הוה אמינא וואלט איך געמיינט אזוי האט מען יעצט פארשטאנען, דאס איז דווקא לדבר מצוה אין, ווען ס'קומט צו דבר מצוה, ווי חתן, רגל, דעמאלס טאקע זאג איך okay, איך וועל דיר געבן מער צייט, אבער לדבר רשות לא, אבער פאר סתם א דבר רשות נישט, איז פאר דעם כתב רחמנא וציוה הכהן, זאגט מיר די תורה זאלסט וויסן, אז זעסטו דארט מען געבט אים צייט פאר סתם אזוי, זאל נישט פארלירן געלט, איז ביי א מענטש גיי איך דאס אויך טון. איי אויב אזוי שרייב נאר דאס, שרייב נאר פון נגעי בתים און לאז אפ יענעם פסוק. זאג איך דיר ניין, ואי כתב רחמנא וציוה הכהן, וואלט נאר געשטאנען ביי נגעי בתים און נישט ביי נגעי גוף, ווי די פסוק זאגט אונז דארטן וביום הראות בו, איז הוה אמינא וואלט איך געמיינט, הני אין. דווקא ביי הייזער, ביי אזא סארט פאל, דעמאלטס געב איך דיר טאקע מער צייט, דלאו טומאה דגופיה, נישט א טומאה אויף זיך אליינס, עס קען איך באשטיין זאלסט שלעפן אביסל, אבל טומאה דגופיה, אבער אויב ס'איז א טומאה דגופיה אימא מיחזא חזיא ליה, אפשר די מינוט וואס ער זעט עס מוז ער גלייך לויפן צום כהן, און פאר דעם זאגט ער ניין. זאלסטו וויסן די תורה איז מיר מגלה, אוודאי ביי א הויז געב איך דיר צייט, אבער פאר א הויז וואלט איך נישט געווען קיין לימוד צו די מענטש. מוז די תורה מיר מגלה זיין ביי די מענטש איז אויך דא אזא מושג, איך שלעפ. אפשר נאר לדבר מצוה, אבער איך שלעפ. די מושג פון שלעפן ביי א מענטש זע איך, ווייל די תורה זאגט אונז ביום הראות בו. פארשטיי איך okay די מענטש איז אויך דא א זאך ווי שלעפן. יעצט וואס דו האסט מיר מגלה געווען ביי די מענטש איז אויך דא א מושג פון שלעפן, קען איך זיך מדמה זיין צו בתים, און איך זאג, אזוי ווי ביי א בית געב איך די צייט, אפילו עס איז נאר פאר דיינעטוועגן, נעם איך דאס אריבער צום מענטש, וואס איך זע דאך ביים מענטש איז דא א זאך מען קען שלעפן, ווי ווייס איך וביום הראות בו, און זאלסטו וויסן, נישט נאר פאר דבר מצוה קענסטו שלעפן, נאר אפילו פאר דיך אליינס, דארפסט עס האבן פאר עפעס א געוויסע סיבה, זאלסטו וויסן קען איך שלעפן. און פאר דעם זאגט רבא זאלסטו וויסן, אוודאי דא א מורא'דיגע חילוק יעצט צווישן רבי מיט רבי יהודה, קען איך שלעפן פאר זיך אליינס פאר נגעי אדם צו נישט? רבי יהודה האט געהאלטן ניין מען קען נישט שלעפן נגעי בתים אוודאי די תורה זאגט אזוי קען איך עס נישט טוישן, אבער פאר אים אליינס אוודאי נישט, מה שאין כן רבי געהאלטן זאלסטו וויסן, די תורה איז מגלה, די תורה זאגט זאלסטו וויסן מען קען שלעפן א מענטש, און פון נגעי בתים לערן איך ארויס אז אפילו סתם אזוי דו דארפסט האבן אביסל מער צייט, מעג איך עס שלעפן און האבן אביסל מער צייט.